Hatari nganja President Uhuru Kenyatta akoretwo ari mutongoria murakaru. Sorry ndiraria na marakara kidogo. No ni undu wa gutinda. Maita karundo maria akoretwo agiuka gitaru-ini gia gatagati ga bururi agikuma atongoria king'ang'a-ini kihumo kia marakara make akiuga ni gutirikwo ni atongoria aria mathamirie rwimbo rwa wihokeku wao kuri munini wa President Dagitari William Ruto handu ha kuhunjia uteti wa uthii wa na mbere. Maratoire mathiururuka mweri mugima magituhuyukagira maundu mangi. Riu niyo ima riu ni ige ni barabara ingi ciigana ni twanoga. No riu atongoria gitaru giki ni mambiriria kuruta hia ciao na marera President Uhuru Kenyatta ati mathina maria me gitaru-ini giki matikoninwo ni marakara na kumanyururia ni undu wa mirugamo yao ya uteti indi no andu maunaniire njung'wa na macirire maundu maria mahuranitie bururi wa ngema. Sikuna manunguniko na njia ya kutibu manunguniko sio makasiriko. Sisi sawa ni kukaa chini kujiuliza mbona hawa watu ambao wamekuwa na sisi miaka yote ambao tukiwaambia head right wanaenda right, tukiwaambia head left wanaenda left, mbona ameanza kunungunika? Hapana, danganya rais ya kwamba tuko sawa sawa. Kati watu wetu nemo kwenda maito wa county eto ya haya gukanya kwaria heo ururu horwama nemo ko mwara matikacho ko muhenia ko mwara se kwega ndo itu nikwega litasema ndabike kena kuona andu maji kumushania boku centro neketo ta tobuli tukire kinyi muno wege gutetera arimi ya mashani gutetera arimi ya kaho gutetera arimi akadogeta weiya ukiragushania kio nikyo gikeno ya kodeta senator daima na milele. President Uhuru Kenyatta akoretwo akiuria Kenya maheo kahinda methomere riboti ya BBI no magithariria mutongoria wa kiama kia Jubilee njata yake. Atongoria aya moigite ati ona angikorwo o Mukenya na wiyathi wa gwithomera riboti ino gutire mundu ugiritie guthomerwo na gutarwo njira ya kurumirira ni mundu wina utauku wa maundu. Hata kama mtajisomea nitawasomea kwa sababu hata huyu padre hapa sina tusomea Biblia kila Jumapili. Nikusema hatuna Biblia kwetu nyumbani. Tutasoma, tutaelewa, lakini tutaongoza watu wetu waelewe pia na wasome. So that all of us can work together as the people of Kenya like one nation. Na sisi pia atutishwe. Njiraga andu ngikona ngite ciaranira na nyau bena thina. Either ngite ni ngure makego kana nyau ni irabonokire. Aba bena kaundu gatarende gakinyira wanji ithue to wakiri na ni ithue to yara tukathura na ria tutakathu na tutikwenda kwirwo mwaki wa aya mothe orona kurutia ngabana nginya president ombimbi ini no mutikathamio mwaki wanyu aba mwitware Nairobi reke andu ama mwetha kundu kuriku mutiri akigu andu aitu mutiri akigu na mutigatuo andu akigu ati no mukire muthomerwo ni mundu ati haha atinde akimuhuyukira haha ati uria mugwika inywe ni inywe mu uria mugwika na nie ni njui andu a Kenya marenda thayu andu a Kenya marenda urumwe andu a thayu andu a Kenya marenda mbeca ciao cihuthike na njira iguteithia mwananchi wa kawaida. Rũgamano gatagati ga President na batuni yake giakiririo ni gitama kia mwaka wa 2022. Munini wa President akionekana ta hotete kuha gitaru kia gatagati ga bururi na atongoria akiona njira ya mwanya maroiga ati President arigiceirio ni andu maramuhenia na mehotorete guconora William Ruto na riri maroiga ati ni ihinda ria kumukania kana kiraniro kia miaka 10 ni kia ugukirwo. Hey gukuhana gugathie gugaikara guku gutire mundu muritu gutire mundu wa guthomithio ithue ni tukagira tene na muthenya ucio wakinya Ngai nowe na inyui muyo uri ugathurwo gutirirwo tukiinirwo guku kana ine atia ujoria atia andu aitu mwanake uyu ni atuthaithirie ni atwikire wega ni atururiire mama no atukiririe ngari itukomeire tuoe ngari utumukomerie ni muronire matharo waria aretirwo kuria Bomas ni muronire uria araturirio na kunyururio na kuherithio kai watu ni mwana wa Ngai ta ciana ingi ni mukurugama nake ni mukumuiga mahoya-ini ni mukamunyitirira
Tunyitire mutongoria wa bururi, tuhoere bururi wa Kenya. Kenya is larger than all of us. President Uhuru Kenyatta akiranira ati kiambiriria kia mwaka turorete agakorwo akihungura gitaru giki akienderia andu mendekithia mariboti ya BBI atongoria ya onao no mathondekete mururumo wa thabari ciao ihinda-ini uriu na angikorwo gutire mundu ukugwa ataramu oteti maroiga ati gitaru kia gatagati kierekeire makumbi-ini ma mwanya materiga kuonekana uteti-ini wa bururi wa Kenya, President aking'ethanira na andu ake. Wananchi wanataka kazi jameni. Wananchi wanataka mahospitali yao yawe na madawa. Tujenge mabarabara, vijana wapate kazi. Hii mambo kila saa ya kukoroga watu, ya? Jameni. Saa ingine wacha nisiseme. Alafu wengine wanasema ati mimi nakasirika. Nakasirika nikiona ujinga, lakini kwa ukweli, ukiona vile wengine wanafanya na vile wanaongea, unashindwa kama wanaishi Kenya hii ama wanaishi dunia hii. Ngiributira Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.